Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel Daftar Sehat. Semoga penonton setia Daftar Sehat selalu diberikan kesehatan dan dimurahkan rezekinya. Ya, pada kesempatan kali ini saya ingin menyampaikan cara menghilangkan batuk atau cara mengobati batuk. Ya, sebelum dilanjut videonya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ya, batuk hampir diderita seluruh orang. Penyakit ini mudah menular dari satu orang ke orang lain. Ya, di sini ada belimbing buluh yang sangat efektif dalam membantu menyembuhkan batuk. Ya, kandungan belimbing buluh banyak mengandung vitamin, sangat berguna untuk menyerang bakteri dan virus penyebab batuk itu sendiri. Caranya, untuk membuat olahan obat batuk secara alami dengan cara ambil 3 buah belimbing lalu direbus dengan menggunakan air 2 gelas. Hasil rebusannya diambil kalau sudah sisa 1 gelas. Baru didinginkan dan langsung diminum. Cara minumnya 2 kali sehari. Ya, saya ulang lagi. Ambil 3 buah belimbing, lalu diseduh atau direbus 2 gelas air, dijadikan 1 gelas, lalu didinginkan dan diminum. Minumnya 2 kali sehari. Ya, semoga bagi kalian yang lagi sakit batuk dapat reda batuknya dan sembuh total. Karena ini cara alami dan tidak ada efek samping. Sangat mudah dan sangat gampang untuk mendapatkan belimbing buluh. Semoga video ini bermanfaat. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Bila ada salah kata, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.